Salkisa Sikang Tipram Hotre Shankrap David Murashing Koktomathron Buskango Pasti Joto Lukurano Bubagrani Imangno Baitang Klaini Bagi Pedal Rally Eva Yakong by Haste Ganangi Kami Kami Hangri Bubagrani Kogno Pidani Bagi Logi Sharmani Bishintino Bubagrani Imangno Baitang Klaini Bagi Gabangman Lukurok Haima Haikino Borom Ganang MBG Shodagor Koloibo David Murashing Basa Yakong by Yak Basha Chelaye Gomoti Hankro Lamri Laika Haste Ganangai Kami Tangai Bubagrani Kok Pinani Bagi Lamri Laika Bangrawo Tipram Hothani Bana Tiyei Lebih hambai, joto press media pai manjak pani rono. Pai flea hambai aforo, jeng tini hastini lukrono. Tini gerta Timberland san mungo tiye. Nogo jeng okokno hai mapi laisina ini jeng coba ongkarka. Tini gerta Timberland san mungo tiye. Jeng tini tamun bagai nogo okokno pina nangka, okno yang kisah kok sono. Hastin lukurongno ang kisah kok kopuna bumucuku kaji gerta Timberland san mungno tei jeng nogo angkamani karon kawno jeng thangnai 2009 ni simi Timberland san mungno tei sara Tripura jo jeng chini siklarok youth rock jeng sara Tripurano okongno pirka hiaba Timberland jeng sudu edisi amcheno tei sanmani jeng nukha chini edisi amche simisin Tripura saya edisi ni phataro bahaino chini Tripura sa tongo kaji o Tripura sarongno jeng tini thanchao matubnai thancha hangkisi chini chobatai bu krak nai ni jeng wansumung tei jeng gerta Timberland san mungno jeng masanka kaji jeng edisi bai simia chini gerta Timberland je Tripura sa amchai tongmani ayang tini chini gerta Timberland nai boni bagino o kogno jeng srai ke chini hastin lukurongno sirna bagai jeng nogo jeng tini o pina bagai jeng mangkorka ani loge tini o kogno pina bagai chini Tripura motha totha age Timberland sanmung notui coba khaiteni kerakhe je coba ongkhanai rongni bisingo chini da David Murashing tongani loge chini da Rochindro Jomatia tongo umahike chini oro Bir Nuatia tongo gobangma chini je age ni je chini Timberland Warriors abok gerta Timberland jeng hai Warriors engai jeng okongno pina bagai mangkorka jeng tini oro Udaipur Assembly Constituency ni jeng jotto General Amchai chini je Tripura sa amchai o amchai no jeng tini Matarbari Assembly Constituency o je chini Tripura sa amchai je tongmani o amchai rogo jeng habai tongo omahike jeng protekta sara Tripura ni chini je General Amchai jeta Tripura sa amchai phiaba bo general khobjak tongmani jotto Tripura sa amchai jeng hamnai hini jeng samai tangi ongkorka tabo ang joraya fanai chini da David Murashing no thaisa thani kongna nabai